Critique culturelle, votre émission qui creuse l'art. Vous êtes artiste ou acteur culturel, vos actes nous interpellent et vos arguments nous intéressent. Critique culturelle, l'art aussi s'explique. Nouveau numéro de votre émission Critique culturelle. Bonjour, bonsoir chers internautes et ravi de vous retrouver pour le décryptage des œuvres de nos artistes. Celui que nous recevons pour vous aujourd'hui est une figure de proue de la comédie béninoise. Il a fait ses preuves avec la compagnie Semako Wobaho avant de se retrouver dans une carrière solo. Il a pour surnom Afuntuntun, la poussière même. Afuntuntun, bonjour, oui. Doo nú mi. Oui, bonjour Tata. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Ça va bien. Un fɔ́n ganjí a? Très bien même. Mǐ ná jɛ nǔwiwa lɛ́ɛ jí bó ná kanbyɔ́ mi tlóló ɖɔ mɛ bǐ wɛ tunwun nǔ e nyí afúntúntún ɔ́. Ényí ɖɔ afúntúntún cí te ɖo fí ɖé ɔ́, mɛ bǐ tunwun ɖě é nɔ wa nǔ gbɔn ɔ́. É má hɛn nǔ kwíji ǎ, é ná hɛn nǔ gblé. Bɔ afúntúntún ka cí te ɔ́, cɛ́jú nu wɛ. É bló cɛ́jú ɖé ɔ́, tó fí bǐ nɔ wá yi. Mais é ka nɔ hɛn nǔ gblé. Nɛ̌ gbɔn mi jló ná yi nukɔn, mi nyí jeune talent égbé bɔ afúntúntún ɔ́ jɛ́n jló mi? Ok. È nɔ kan xó byɔ́ mɛ ɔ́ ba xó kpo ǎ. Bónú nǎ lɛ́ kɔ bó ná kpɔ́n gǔdo kléwún bó ná ɖɔ hwenuxó, bref ɔ́, nyɛ kpódó xɔ́ntɔn ce ɖokpó kpó wɛ nɔ bɛ́, é wɛ bɛ́ ayihún ɔ́ ɖo kpɛví mɛ. Égbé jɛ́n é sɔ́ mǐ mɛ ǎ, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Azizɔ. David nyǐkɔ tɔn nyí, bɔ mma ce kpódó mma tɔn lɛ́ɛ kpó yě loué xɔ ɖo xwé ɖokpó ɔ́ gbe, tólu xɔ. É nyí blǐki xɔ ǎ, tólu xɔ wɛ. Hǔn nyɛ kpó é kpó nɔ yi dun sin ɖo tɔ tó ɖó dotɔ xwé ɔ́ gbe ǎ. Hǔn temps mɛ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, aziza ɖo jǐ tɔn tawun bó nɔ yi ké han, c'est que a tɛ ɖó kwɛ́ ɖěbǔ gǒ mɛ ǎ bɛ jǒ n'i. Hǔn nyɛ kpó é kpó mǐ wá ɖo nǔɖé bló wɛ bɔ amǐsa ɖé ɖo gǔdo mǐtɔn, église catholique ɖé, bɔ yě nɔ bló journée culturelle sín nǔɖé ɖo amǐsa, bɔ mǐ yi fínɛ́ bó ɖɔ mǐ ná bló théâtre. Hǔn mama nyɛ tɔn gbɛ́. Hǔn Azizɔ éyɛ́ yi. Hǔn nyɛ tɛ ɖo xwé gbe, nyɛ ɖo xwé gbe gbeɖégbé bó ɖo axwá gbe se wɛ, Azizɔ, Azizɔ, Azizɔ. Nyɛ bɛ́ wezun bó yi. Hǔn bɛ́ wezun bó yi bɔ un byɔ́ xɔ sá tlóló bɔ é mɔ mì sɛ́ dó ɔ́, é ɖɔ è ylɔ́ honoré nú mi. Ɖó mɛɖé tunwun afúntúntún hwenɛ́nu ǎ. Bɔ è ylɔ́ mì tlóló bó kpɔ́n ɔ́ bɔ é ɖɔ nyɛ hwɛ nɔ nyí, bɔ un nɔ nyí afúntúntún. Ɖě jɛ́n nyǐkɔ wá kpɔ́n bɔ é sú un ɖɔ. Hǔn un ɖɔ afúntúntún kpɔ́n, xɔ ɔ́ sá bǐ xwíí cyá bó bɛ́ alɔ xixo sans que un ko ɖɔ xó cí ǎ, un ka bló nǔ cí ǎ. È ka ko tunwun mì ɖo schéma e nɔ ɖe mɛ ɖ'ayǐ ǎ. Hǔn fínɛ́ wɛ afúntúntún sín nyǐkɔ ɔ́ é jɛ yi jí ɖo kpɛví mɛ ce sín kpɛví mɛ ce. Hǔn káká bɔ un ɖ'é wú káká có wá byɔ́, un gbɔn gbɛ̌ gěgé mɛ, bó wá byɔ́ Sɛ́máko Wɔ̌baxó mɛ, nǎ dó gbe nú doyen ce lɛ́ɛ, papa ce lɛ́ɛ, Pipi Wɔ̌baxó kpódó Éléphant Mouillé. Un dó gbe mɛ vɛ́ kpó ɖo Sɛ́máko mɛ ɔ́ bǐ, ɖó yě kɛ alɔ bó yí mì. Un ɖe afɔ gbɔ è nɔ ɖɔ mì, káká cóbɔ nyɛ ɖésú gbɛtɔ́ wá kpan nukɔn ce lɛ́ɛ. É nyɔ́, afúntúntún, nǔ e ba un ɖe ɔ́, a ko ná mì ǎ. Afúntúntún ɔ́ wá nú we mɔ̌, bɔ hwɛ ɖésú a zé afúntúntún. A lin tamɛ ganjí ɖó nǔ e nyí afúntúntún ɔ́, a lin tamɛ ɖé nú afúntúntún ɔ́. Est-ce que a ma ná bɛ́ nǔ ɔ́ ganjí din, bó ná bló feu de paille a, c'est-à-dire a bló temps ɖé kpowun, é ná cí ɖi afúntúntún ɔ́ ɖésú ɖɔhun? Éo, nǔ e è ylɔ́ ɖɔ afúntúntún ɔ́, c'est que ée mɛ lɛ́ɛ ma nɔ tunwun ǎ, yě nɔ mɔ ɖɔ jí jɔhɔn nyanya kpowun ɔ́ é wɛ. Alors que jɔhɔn nyanya nyí afúntúntún ɖésú ɔ́, bien vrai que bónú é jɛ te ɖo fí ɖé ɔ́, seconde sín nǔ wɛ, nǔ e ko nɔ dɔn gblé ɔ́ sukpɔ́. A tɛ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n gbɔn ɖěbǔ bó kpan nukɔn ɛ ɔ́, é nɔ gbɛ́ nǔ mɛ. É nɔ mǐ ɖésú mǐ reconnaître nǔ. Hǔn afúntúntún nǔ e ɖɔ è ɖe kpowun ɔ́, c'est que gbɔjɛ́ wɛ ɖo lan mǐtɔn mɛ. Bɔ mǐ ɖo grade ba wɛ, mǐɖɛɛ wɛ syɛ́n, mǐɖɛɛ wɛ nyí papa nǔɖé bɔ mǐɖɛɛ jɛ́n wɛ. C'est que è ma mɔ mǐ ǎ, nǔɖébǔ ɖe ǎ. Mais ényí ɖɔ gbɔjɛ́ ɔ́ gosín lan mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ nɔ húzú jɛ poussière. Hǔn poussière ɔ́ ɖɔ è ɖe kpowun bó ɖɔ afúntúntún. Ényí ɖɔ zaan ɖé a jó mǐ dó wɛ a? Zaan ɖé ná a gosín scène jí wɛ a? É nɔ ɖ'é mɛ ǎ, é nɔ ɖ'é mɛ ǎ. Kpódó Mawu sín hlɔ̌nhlɔ́n kpó ɔ́, mǐ ná ɖ'é wú, bó ná ɖo ayixa wú. Ényí ɖɔ a nɔ wa azɔ̌ jɛ́n wɛ, bɔ tous les jours a nɔ ɖo azɔ̌ towe wa wɛ, nǔ e bló a ɖe bɔ mɛ lɛ́ɛ tunwun we, a découragé ɖé kɔn ǎ, a ɖo hlɔ̌nhlɔ́n dó wɛ. Có a gosín, có a nǔ ɔ́ ɖésú gbɛtɔ́ ná jó we dó ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Mais ényí ɖɔ hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ sín ninɔmɛ, bɔ découragement nyí dě ɔ́, découragement nɔ wá nú we. A ɖǒ goût nǔ towe ǎ, c'est nǔ e bló hwɛ ɖésú a ɖe ɔ́, a tunwun fí e é já kplá we zé yi ǎ. Hǔn é nyí dě ɔ́, è nǎ ba we kpo. Ényí ɖɔ Mawu jɛ́n ka ná we, bɔ é nyí don nú we ɔ́, a tɛ wǔvɛ́ ɖěbǔ se we ɔ́, è nɔ se mɔ ɖɔ wǔvɛ́ wɛ ǎ. É nɔ pɛ ɔ́, mɛ mi ɖe nɔ sín mɛ. Afúntúntún ɔ́ fí sín zǎn ká jɛ gbada, bɔ nǔkíko ná yi ɛ. É nyɔ́. Afúntúntún, nú è kpɔ́n kantáta towe lɛ́ɛ ɔ́, xó tají tají ɖě a nɔ zé ayi mɛtɔn dó ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná xa agali lɛ́ɛ, nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn, nyɔ̌nu ɖě ma nɔ ba ná ɖa nǔ ɖo xwé gbe, a ma ná ɖa nǔ ɖo toxo mɛ ná zé wá nú asú tɔn vlavo ɖo xwé gbe ɔ́, kabǐ kanflan súnnu e ma nɔ ná axi kwɛ́ ɖo xwé gbe ǎ, bó ka nɔ wlí bo nú nyɔ̌nu toxo mɛ tɔn lɛ́ɛ. Mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖě xó a ka nɔ ɖiɖɔ ɖo kantáta towe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nukún tɛ́ è ka nɔ kpɔ́n we ná ɖo hɔn? È nɔ ylɔ́ mì, un tɛ tunwun fí e è nɔ ba mì mɛxó sín ǎ. Mɛ ɖě ná ylɔ́ mì ná menacer mì tawun. Bɔ un ɖɔ nyɛ akɔn nɔ nyi un tɛ zé numéro towe yě wá jɛ réseau lɛ́ɛ ɔ́, yě ná tunwun mɛ wɛ ɔ́, bó ná bloquer, bó ka ná tunwun e bó ná bló mɛ. Nǔ e un bló ɔ́ ylɔ́ nyǐkɔ towe ǎ. Cóbɔ è nɔ byɔ́ yěɖée lɛ́ɛ mɛ. Mɛ lɛ́ɛ ɖe tawun bɔ è nǎ ylɔ́ bó zun mì. Nǔ e gbɛ̌ towe lɛ́ɛ bǐ bló wɛ hwɛ mɔ é nɔ ɖěbǔ ǎ. Ɖě a wǎ gbɔn bó zun mɛ, agalɛtɔ́, okété, é nɔ lɛ́ wɛ hwɛ tunwun bó nɔ ɖiɖɔ wɛ. Un ko nɔ gblɔ́n nú mɛ ǎ, parce que un si gblɔ́n ǎ. Parce que mɛ e ɖo é nɔ ɖɔ wɛ égbé ɔ́, a nǎ bló ɖě bɔ é ná nyɔ́ nukún tɔn mɛ. Bɔ é ná ylɔ́ we bɔ nǔ ɖagbe a ma ɖó nukún tɔn é ná bɔ nú we. A si yi fí ɖé, bó wá yi kpé ɖó mɛ e nɔ bɔ sans mɛ e nɔ ɔ́, a si traverser ǎ. Hǔn hwenɛ́ hwɛ ka nyɛ ná gbe n'i. Ali e jí éyɛ́ ɖe bó wá gɔ̌n towe ɔ́, hwɛ zé nǔkíko bó zé kpé ná, bó ná ali e nɔ nú gosín ta tɔn mɛ. Ok. Est-ce que nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ wá kó awakan mɛ nú we hwe ɖé lɛ́ɛ nu a? Non. É lɛ́ nyɔ́ wa, é lɛ́ ná mì hlɔ̌nhlɔ́n. Ɖó hwenu ɖé un bló nǔ, bɔ jeune fille énɛ́ bɔ ná agalɛtɔ́ nú we. Bɔ hwɛ sɔ́ a ɖǒ walɔ énɛ́ ɔ́ changer bó. Afúntúntún. Oui. O capitale Bénin tɔn ɖě tɛ́ ka wɛ? È ɖɔ quelle est la capitale du Bénin? A mɔ aká, a mɔ chômage, a mɔ malheur, a mɔ hɛ̌n, a mɔ mɛnúvɛ́mɛwú, a mɔ adigban, a mɔ azěgbomɛ. Hǔn capitale ɔ́ bǐ jɛ́n nɛ́. Afúntúntún. Oui. Akwɛ́ hwekɔn tɔn lɛ́ɛ bǐ ɖi nú a? Hǒpéo, Ɔkpɔgán. Bónú è nɔ kpɔ́ bó ɖu xá we káká bónú mouvement jɛ dǒ yi ɔ́, è nǎ lɔ́n jɛ zɔ bó zé gannú kpékpé. É zé kwɛ́ tɔn bǐ xwíí bó nu ahan ná, é zé bǐ bó ba nyɔ̌nu ná, é zé bǐ bó ɖu agɔ̌ ná. Ɖě lɛ́ɛ tíin bó ɖó nǔ hɛnhɛn to lɛ́ɛ gba 2015 ɖɔhun. Ɖě lɛ́ɛ tíin bó ɖó ta hɛnhɛn hú madrier xóxó ɔ́ ɖɔhun. Bɔ ɖě tɛ́ ka nyí marché ɖaxó Bénin tɔn? Alɔ bǐ ɖo gba, nǔsísa ɖe ǎ. Égbé ɔ́, axi ɔ́ lɛ́ fá hú sɔ tɔn ɔ́. CRCAM kwɛ́ mɛ lɛ́ɛ tɔn, gbɛ̌ kwɛ́ mɛ lɛ́ɛ tɔn, axɔ́ wɛ un ɖu lě a? Comment s'appelle le ministre de la Défense? L'actuel ministre de la Défense. Amos Sodja wɛ. È mɔ kpɛ́n nɛ́ ɖó dě nú ɔ́, famille ɔ́ bǐ nɔ ɖo content. Bɔ papa nɔ wló gan n'i, bɔ joie nɔ bɛ́ nɛ́, bɔ saɖiɖi nɔ kpé tó xɔ ahɔnkɔ. Et l'actuel président du Bénin, il s'appelle comment? Kléklé hwɛndo Juda tɔn. É nylá hun dín, é kɛ nu kpó ma kɛ nu kpó, yě mɛ bǐ wɛ nɔ hɔn zé yovó tomɛ. Bon, é sɔ́ nyí Patrice Talon a? Éo, togán mǐtɔn nyí, nyɛ tunwun nyǐkɔ tɔn dín ǎ. Tunwun nyǐkɔ tɔn dín ǎ, nyǐkɔ e un tunwun ɔ́ jɛ́n nɛ́. É nyí kléklé hwɛndo Juda tɔn. É nylá hun dín, é kɛ nu kpó ma kɛ nu kpó, yě mɛ bǐ wɛ nɔ hɔn zé yovó tomɛ. É ka lɛ́ ɖó rigueur. Éo, Afúntúntún, yǎyá wɛ un kan nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ byɔ́ we ǎ. O réponse tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě a nǎ mì lɛ́ɛ ɔ́, è mɔ ɖɔ nǔ nyanya ɖě ɖo Benɛ́ yíkúngban jí ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ a ɖɔ ɖo définition énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɛ. Nɛ̌ gbɔn nǔ nyanya kɛ́ɖɛ́ jí mǐ ɖó ɖo Benɛ́ yíkúngban jí a? Éo, mǐ ɖó nǔ ɖagbe ɖo Benɛ́ o. Benɛ́ ɔ́, to ɖé nyí bɔ é nɔ kpácá gbɛ ɔ́ bǐ. Souvent ɖo nǔ ce lɛ́ɛ mɛ ɔ́, un nɔ ɖɔ mon pays étonne toujours le monde entier. Et il continue d'étonner. Parce que to ɖé nyí bɔ ényí paix wɛ ɔ́, c'est-à-dire que fífá wɛ ɔ́, mǐ ɖó. Démocratie mǐtɔn jínjɔ́n ayǐ, nǔ e jló mɛɖé wɛ nɔ ɖɔ, délit e jló mɛɖé wɛ nɔ bló. C'est que mǐ ɖo problème ɖé mɛ dín bɔ mǐ ná ɖɔ heelúlú kétékété bó ná bɛ́ agban ɖó ta bó ɖo wezun jí to ɖě lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, non. Nǔ ɖagbe lɛ́ɛ bɔ to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, c'est que nyɔ̌nu Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ nyɔ́ nǔ ɖa. Yě nyɔ́ wɔ̌ ɖa ganjí, nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ, asrɔ́kín énɛ́ lɛ́ɛ, mǎ kɛnján énɛ́ lɛ́ɛ, fɔnmáyi yě nyɔ́ bló. Ɖě énɛ́ lɛ́ɛ a yí wǎn ná. Abɔbɔ, yě nyɔ́ ɖiɖa ganjí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, yě lɛ́ nyɔ́ mɛ zun. A mɔ a, yě lɛ́ nyɔ́ mɛ zun, yě lɛ́ nyɔ́, mi jó énɛ́ dó quoi. Yě lɛ́ nyɔ́ pavé jí gbɔn. É xo gan ná xo din, a jɛ mɔ̌ jí bɔ yě nɔ jɛ défi, yě nyɔ́ terrain lɛ́ɛ jí gbɔn quoi. A mɔ, a jɛ terrain kú hǔn din, a mɔ yě bɔ yě nɔ mɔ̌to vla mɛ gbɔn wɛ. É ka nyí ajaka ǎ, é ka nyí glɛ̌nzín ǎ. Bɔ nɛ̌ gbɔn hwɛ ɔ́, aspect négatif Benɛ́ ɔ́ tɔn jɛ́n a ka jló bó ná ɖɔ ɖo définition lɛ́ɛ mɛ? Parce que mǐ ɖyɔ́ jijɔ. Tu vois, mǐ ɖyɔ́ jijɔ. Ényí ɖɔ a sixú gbɔn mɛɖé sín xwé gbe din, bó ná ɖɔ forcé ɔ́, nǔ élɔ́ ɖě bló a ɖe, walɔ élɔ́ ɖě zán a ɖe ɔ́, ma bló ɔ́, é ná xo we. Bɔ é ná xo we ɖó hwɛjijɔ tɔn jí, ɖó xwé tɔn wɛ ɖe xwé tɔn gbe bɔ a wá. Hǔn ɖěe mǐ ná bló gbɔn, bɔ système e zán mǐ ɖe to mǐtɔn mɛ, mǐ ná ɖyɔ́ système énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é sín aziza, é sín azɔ̌ nyí bɔ aziza azɔn mì. Nyɛ lɛ́n gbeɖé ɖɔ nyɛ ná ɖɔ nǔ élɔ́ lɛ́ɛ égbé ǎ. Bɔ un ka ɖiɖɔ wɛ ɔ́, un mɔ ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ é changer, mɛɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ è nɔ ji ná. Mais mɛ e ma ba ma ná changer ɖe ǎ, é ɖɛ ba ma ná ji ná. Comme mɛ ma ka ba changer ǎ, nyɛ ɖésú ɖo fí, mǐ ná ɖ'é wú, bó zé ayixa ɖ'é wú. É nyɔ́. Afúntúntún. Nɛ̌ gbɔn kantáta towe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yɛyinɔ sín rôle jɛ́n a nɔ jouer souvent? A ma bló yɛyinɔ gbɔn fí ɖé ǎ, a nǎ bló taɖunɔ sín nǔɖé. Est-ce que a besoin ma bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ hwɛ̌ có ná ɖɔ xó jɔ xó ɖé lɛ́ɛ nú mɛ a? Théâtre ɖě bló mǐ ɖe ɔ́, c'est domaine vovo wɛ, tu vois. Hǔn domaine ɖě bló nyɛ ɖe ɔ́, é gbɔn vo nú domaine ɖě lɛ́ɛ. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo domaine tɔn mɛ. Domaine nyɛ tɔn ɔ́, aziza mɔ ɖɔ schéma élɔ́ mɛ wɛ nǎ zé mɛ élɔ́ ɖó. Bɔ nǔ e un já confier n'i é ná bló, étɔn wɛ nyí bɔ é dó zé mì ɖ'é mɛ. Hǔn des fois, un si bló yɔkpɔ́vú, des fois, un si bló yɛyinɔ, des fois, un si nɔ ganjí bó jouer. A kpɔ́n nǔ ce lɛ́ɛ ganjí ɔ́, a mɔ ɖɔ é kún nyí rôle ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ jouer ó. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n zɔ́n bɔ mɛ nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ mi nɔ sacré ɖó nukún mɛ ɖo sketch lɛ́ɛ mɛ ɖésú. É cí ɖɔ ayihún kpɛɖé hwe dó mi ɖo kpɛví ɖɔhun mɛ. Kpɛví mɛ ɔ́, un ka su ǎ mɛ. Kabǐ un su wɛ a? Mi ko su ǎ é. Xwe nabí mi ɖó? Nyɛ a? Nyɛ wɛ a? Xwe ce kanbyɔ́ mi ɖe a? Ɛɛ, Afúntúntún. Nyɛ ɖésú ma tunwun nɛ́. Nyɛ ɖésú tunwun xwe ce ǎ. Bɔ un su ǎ mɛ. Un su wɛ a? Hǔn mi hɛn mi ná kpo ɖo klɛ́ yihún ɔ́ da. Klɛ́ a? Kpó kɔ́ yihún kpó. Nɔ ɖɔ jó klɛ́ wɛ nyɛ, é ka nyí klɛ́ nú nyɛ ǎ. Ah, bɔ ntɛ́ nyí? Hwenu ɖě nǎ bló lancement wɛ è nǎ tunwun ɖ'é wɛ ɔ́. É wɛ è nǎ tunwun. Hǔn kɔ́ ɖésú ɔ́ nyí kɔ́ ǎ. Nyɛ wɛ nɔ da kɔ́ yihún wɛ. Nyɛ wɛ. Acɛ, nyɛ wɛ nɔ da kɔ́ yihún mɛ. Un ɖi mɔ̌ mɛ. Un da ayihún kpɛɖé wɛ. Un da ayihún kpɛɖé. Bɔ ɖěvo lɛ́ vɔ́ nyí pra pra. Ntɛ́ nyí mɔ̌? Ɖě sɔ́ sɔ́ n'i ɔ́ wɛ o. É sɔ́ sɔ́ n'i wɛ. É sɔ́ étɛ́ n'i? É wɛ un ɖɔ é sɔ́ asá n'i wɛ a jí. É wɛ nyí pra ɔ́. Pra, ayihún xóxó ɖé wɛ quoi. Bɔ hwenu ɖě mǐ ɖo kpɛví ɔ́, mǐ nɔ da ayihún ɔ́. Ayihún nɔ da dín. Un da ayihún nɔ ká bɔ è xo dó mì ká bó wá xwé gbe bó wá xo mì ɖo mǎ ce gɔ́n. Ɖó cafétéria ɖé wɛ quoi, nǎ ɖɔ histoire mi. Bɔ cafétéria ɖo ali ɔ́ tó, ɖo godo mɛ fínɛ́ mɛ. Bɔ mǐ sukpɔ́, nyɛ kpódó gbɛ̌ ce lɛ́ɛ kpó, mɛ kpó nyɛ kpó nɔ da ayihún xóxó lɛ́ɛ, Irénée, Bɛ̌nɔ, mǐ sukpɔ́, Sɛ́ná, bɔ mǐ yi cafétéria, bó já kpɔ́n télé ɖo cafette ɔ́. Hǔn mǐdɛɛ mǐ nɔ jínjɔ́n ayǐ comme si mǐ já ɖu nǔ ɖɔhun, bó nɔ byɔ́, bó nɔ è nǎ mǐ sin. Bɔ è nǎ mǐ sin ɔ́, mǐ nɔ jínjɔ́n fínɛ́, babǎ nɔ kanbyɔ́ nǔtɛ́ ba mǐ ɖe tawun, mǐ nɔ kɛ nu d'é mɛ mì ǎ. Hǔn é ɖo xó kanbyɔ́ mǐ ɔ́, mǐ nɔ profiter mɔ sɔ́ n'i. Hǔn mǐ ɖo fínɛ́ ɖokpó bɔ papá ɖokpó wá jínjɔ́n ayǐ kpá. Bɔ mǐ bló signe nú mǐɖée ɖɔ mǐ ná sɔ́ nú papá, hǔn mǐ bɛ́ nǔ ɔ́ sín mɛ e ɖo tó ɔ́, bɔ mɛ e ɖo tó ɔ́ nɔ nɔ tɔn sɔ́ nú papá, mɛ e bɔ dó nɔ sɔ́ papá, hǔn nyɛ kpá wɛ papá jínjɔ́n. Hǔn papá ɖɔ nǔtɛ́ ɖɔ yě ɖe tawun a jí? Bɔ un ɖɔ tɛ́ ɖɔ sɔ́ sɔ́ n'i wɛ a? Bɔ é ɖɔ ɛ̌, bɔ un ɖɔ pra! Bɔ é ɖɔ atɔ́ e yɔ mɛ, zɔn mì nɔ towe sa mɛ. Bó jɛ gǔdo ce. Brɛ́ngbɛ́ é fá mɛ. Atɔ́ mɛ xɔ é mɛ lanmɛ ní ka xɔ. Sɛgbɛ é ɖo wezun dó wɛ ɔ́, pra kpo ɖo lanmɛ tɔn quoi. Bɔ é wá nɔ ce gɔ́n bó ɖɔ ato sɛ́n vǐ towe kéɖékéɖé. Bɔ nɔ ce xo mì ɖo papá sín nukún mɛ. Hǔn é xo mì bɔ un dá vǐ gbé bó tó jɛ hɔnto ɔ́. Papá xweyǐgbe. Bɔ un bló nǔ nú mɛ e já sa gbɔn papá ɖɔhun. Bɔ un ɖɔ papá, ma sin xomɛ ó mɛ. Kɛkɛ́ mi zé kɛ́ mì. Bɔ é ɖɔ é nyɔ́ ǎ, mɔ sɔ́ bló mɔ̌. Bɔ un ɖɔ é nyɔ́ sɔ́ sɔ́, bɔ é ɖɔ ɛ̌, bɔ un ɖɔ pra bó dó wezun bó yi. Hǔn ayihún énɛ́ ɔ́, ayihún ɖé wɛ nyí bɔ c'est que un si jɔ ayihún énɛ́ dó ǎ. Un si jɔ ayihún énɛ́ dó gbeɖé ǎ. É nɔ gbɛ́ dó ɖɔ nǎ jó dó ɔ́, nǎ ɖɔ xó vo. É wɛ zɔ́n bɔ un mɔ ɖɔ ayihún ɔ́ bú ɖo tɛzá jí bɔ un lɛ́ sɔ́ wá. Hǔn ayihún ɔ́ ɖo nǔ gbá wɛ, é yi yɛ tawun. É nyɔ́, bó kú dó xó. A ma ɖo kíko dó mɛ ka din bó dó avǐ nú mì a? É ma ya avǐ ó, parce que azɔ̌ e Mawu zɔ́n mì ɔ́ nɛ́ bɔ un ɖó ná wa. É nyɔ́, concours Bénin Showbiz Award ɖě blǒ wá yi décembre mɛ fá passé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ hwɛ wɛ nyí mɛ ɖě tɔ́n ta ɖo yě mɛ ɔ́. Nɛ̌ a blǒ gbɔn káká bɔ é wá kpá we? É fá a? Bénin Showbiz Awards, nǎ dó gbe nú fondateur, président Bénin Showbiz Awards ɔ́, il s'appelle Oni Koko Da Amoulé. Un dó gbe n'i parce que mɛ ɖé wɛ bɔ é ɖó envie nǔ ɔ́ tɔn. Bɔ nǎ byɔ́ autorité lɛ́ɛ ɖɔ yě ní accompagner tɔn bónú année 2021 tɔn ɔ́, ní lɛ́ vɔ́ ɖó zǐnzín hú gǎn ɖě é ko bló wá yi lɛ́ɛ. Trophée ɔ́, mǐ mɛ comédien Bénin tɔn lɛ́ɛ, mɛ e ɖo to mɛ fí, mɛ e ɖo to gúdo wɛ ɖo liste ɔ́ jí. Hǔn è ɖɔ vote en ligne. Hǔn mɔ̌ kú ɖé ɔ́, fan ce lɛ́ɛ wɛ nǎ dó ná. É wɛ zɔ́n trophée ɔ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ Bénin Showbiz Awards. Mais nyɛ ɖyɔ́ nyǐkɔ ná bó ɖɔ trophée ɔ́ ná nɔ nyí il faut travailler. C'est-à-dire que wa azɔ̌. Bó ná wa azɔ̌ jɛ́n wɛ ɔ́, résultat ɖagbe ɔ́ nɔ wá, wa jɛ́n bó ná ma décourager ǎ nɛ́. Hǔn découragement nyí nyǐkɔ nyɛ tɔn ǎ. Ɖó un se wǔvɛ́. Bó jɔ wú gbɛ́ ma ɖɔ émí ɔ́ ǎ. Wǔvɛ́ alɔkpa tɛ́ lɛ́ɛ a ka se? Wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ un se? C'est nǔ e bló un ɖe ɔ́, mɛ lɛ́ɛ mɔ ɖɔ jló nǔɖé kpowun wɛ. Ényí ɖɔ a ma sɛkpɔ́ alǒ a ma byɔ́ mɛ ǎ, a sixú tunwun ǎ. Hǔn wǔvɛ́ ɖě un se lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ nǔ e mi nɔ mɔ ɖo YouTube jí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nyɛ ɖésú wɛ. Un ɖó mɛ tí bɔ é nɔ aider mì ǎ. Nyɛ ɖésú sín hlɔ̌nhlɔ́n, nyɛ ɖésú sín kwɛ́. Même acteur, actrice ɖě nɔ wa azɔ̌ ɖo nǔ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, déplacement yětɔn wɛ a, yě wá bó jouer, yě ná ɖu nǔ wɛ a, yě ná nu ahan wɛ a, c'est moi-même. Donc parce que ényí a ma zé mɛ lɛ́ɛ ɖo ninɔ ɖé mɛ ǎ, a ma zé mɛ lɛ́ɛ ɖo ninɔ ɖé mɛ ǎ, nyɛ̌ nǔ ɔ́ já bló nǔ nɔ gbɔn, tu vois. Ényí nǔɖé bɔ un ɖo wǔvɛ́ se ɔ́ có un décourager ǎ. A mɔ a? Bónú un ka bló lě, bɔ é yi YouTube jí ɔ́, mɛ e nɔ kpɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, un tɛ byɔ́ yě 5 000, 5 000 ɔ́, ényí ɖɔ yě ná gɔn nǐná mì wɛ ǎ mɛ. Mais un nɔ kpɔ́n káká nɔ ɖɔ un kún si byɔ́ ó. Kpínkpɔ́n ɖě e ɖe ɔ́, é ko nyí nǔ ɖaxó ɖé bɔ é ko yi wa nú mì wɛ. Ɖó a zě agban towe jɛ hɔnto bónú xixɔtɔ́ ma wá kɔn ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ nǔ e mì ɖa nǔ ɔ́ kún nyɔ́ ó. A nǎ tunwun ɖɔ takúnmɔnɔ tawun wɛ mì. Hǔn nǎ dó gbe nú fan lɛ́ɛ, ɖó yě wɛ zé. A comprendre a? Yě wɛ zé bɔ é dó wá niveau élɔ́. Bɔ élɔ́ nɛ̌ nyí gbɔn káká bɔ mɛ e kpó kpó kpé lɛ́ɛ ɖěbǔ ma fá nɛ́? Nɛ̌ a wa gbɔn káká bó tɔ́n ta ɖo yě mɛ? Éo, bon, Mawu sín azɔ̌ wɛ. Ɖó afúntúntún ɔ́, afúntúntún syɛ́n o, é má syɛ́n o, nyɛ tunwun ǎ. Fan lɛ́ɛ wɛ tunwun. Ɖěe è ɖɔ vote en ligne ɔ́, fan lɛ́ɛ wɛ bló vote ɔ́. Bɔ è bló vote ɔ́ káká káká, mɛ atɔn wá tɔ́n ta. Les trois premiers. Les trois premiers lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛ e tɔ́n ta xá mì lɛ́ɛ, aɖǔgbó lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Doyen ce lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Eliphaz. Hǔn è zé nǔ ɖɔ wɛ din bɔ nyɛ kpó Eliphaz kpó din kó yi, mǐ má si afúntúntún syɛ́n ɖo côté tɔn wɛ. Eliphaz ɖo fínɛ́ din ɔ́, mǐ ɖɔ international lɛ́ɛ. Mi mɔ a? Timɛni, Jabigán. Kó yi, ntɛ́ kan afúntúntún kpó Jabigán kpó din? Bɔ Timɛni énɛ́ lɛ́ɛ bɔ afúntúntún wá ɖo trois premiers nɔ lɛ́ɛ mɛ. Hǔn è ka ɖɔ è ɖo premier ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ba wɛ. Hǔn è lɛ̌ ɖ'é wú káká nyɛ wɛ lɛ́ vɔ́ wá nyí premier ɔ́. Bɔ é nyí nǔɖé bó víví mì. Bɔ un ka yí trophée ɔ́, Eliphaz we a, Timɛni énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě féliciter mì, bó ɖɔ que un mérité. Hǔn é nyí nǔɖé bó víví mì tawun. Mawu súnsún ɖ'así nú mì parce que fin année 2020 ɔ́, théâtre ɔ́ zé mì zé jlɛ́ nǔɖé ná. Bɔ nǔ e gbɛtɔ́ ba ɔ́, è sɔ́ ná ɖɔ afúntúntún ǎ. Mɛɖé sɔ́ ná tunwun afúntúntún ǎ. Nǔ e gbɛtɔ́ ba ɔ́, nǔ e nyí nǔ e jí afúntúntún nɔ bló nǔ tɔn lɛ́ɛ ɖó mɛ lɛ́ɛ nɔ mɔ ɔ́, é ná húzú mɛ ɖěvo tɔn. Bɔ mɛ énɛ́ wɛ ná kpacɛ ná. Bɔ Mawu ka ɖɔ éo, a ɖo nǔɖé wú, bó ma décourager ǎ, mì kún si jó mɛ ɔ́ dó ó. Bɔ Mawu nɔ gǔdo ce, bɔ é nyí nǔ, bɔ mǐ dɔn gbɔn nǔ gěgé mɛ tawun. Bɔ Mawu ka nyɔ́ nǔ wa, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó wá comprendre lɛ́ɛ, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó jɛ vo, bɔ nyɛ ɖésú un jɛ tɛn ce mɛ, bó wlí bó nú ce, bó húzú kpankɔn ce. Bɔ Mawu jǎ súnsún ɖ'así mì ɔ́, trophée xo wá. Trophée xo wá bɔ è nominé mì ɖó yě mɛ ɔ́, un kpɔ́n káká bɔ un ɖɔ un si yí nǔ élɔ́ a? É ka nyí hlɔ̌nhlɔ́n bɔ mǐ dó káká, fan lɛ́ɛ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n, afúntúntún hwɛ ná yí trophée élɔ́. Bɔ un ka yí trophée ɔ́, un ɖɔ nú fan lɛ́ɛ ɖɔ trophée ɔ́ kún nyí afúntúntún tɔn ó, yě mɛ fan lɛ́ɛ tɔn wɛ. Hǔn yě lɛ́ nɔ gǔdo ce bónú ɖó 2021 tɔn lɛ́ hlɔ̌nhlɔ́n dó wɛ. Ɖó un wa azɔ̌ jɛ́n wɛ ɔ́, nǎ vɔ́ yí. Hǔn azɔ̌ ko bɛ́ sín hwenu e yí trophée ɔ́. Hǔn fan lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ nɔ gǔdo ce bónú xwe élɔ́ mɛ tɔn ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ ɖiɖa. É nyɔ́. C'est tout. Nǎ gbɔn nyɛ kɛn nú ma kanbyɔ́ we ɖɔ est-ce que nǔɖé ka ɖo ado jí nú we din bɔ a ka ɖo ɖiɖa nú cinéphile towe lɛ́ɛ a? Nǔ e ɖo fínɛ́ ɔ́ sukpɔ́. Au moins j'ai plus de 40 films. É nyí film CD tɔn, YouTube tɔn, plus de 40 bó já lancer. Ɖě lɛ́ɛ ɖe bɔ un tourné ɖo Lomé. Ɖě lɛ́ɛ ɖe bɔ un tourné ɖo Ouidah. C'est un tourné ɖo commune lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ, nyí commune lɛ́ɛ bǐ ǎ, un tourné ɖo commune lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ. Bɔ zaanɖé din nǎ bɛ́ linlancé. Hǔn ɖokpó ɖe din cacaca din bɔ un já lancé yɛ, Saint-Valentin 2021, bɔ un já lancé yɛ din cacaca din. Après, é nɔ wá yi ɔ́, égbé tɔn Kada, Un propriétaire pas comme les autres. Élève ɖagbe, nǔ e nɔ 8, Enfant impoli 7, nǔ e nɔ bǐ xwíí en cours bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ja. O tourné bǐ ɖo te, é kpo ɖě nyí jɛ linlancé kɛ́ɖɛ́ wɛ kpo. Ok. A ɖó gbehwan ɖé bó ná nyi dó internaute towe lɛ́ɛ a? Kpódó public, fan towe lɛ́ɛ bǐ kpó a? Gbehwan ɖě un ɖó bó ná nyi sɛ́ dó yě wɛ nyí ɖɔ yě lɛ́ɛ jí ó, ná dó gbe nú yě, bó ɖɔ é ná cɛ nú yě, parce que Afúntúntún ɖo fí égbé ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ. Forfait ɔ́ ɖě ɖe gbɔn ɔ́ nɛ́, é syɛ́n hú dasasó, có pourtant è nɔ connecté 24 heures sur 24 heures. Bó nɔ kpɔ́n Afúntúntún sín lɛ́ɛ, bó nɔ partager, bó nɔ commenter. Wegɔ́ ɔ́, nǎ byɔ́ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖɔ mɛ ɖěbǔ ɖo nǔ ɖěbǔ bló wɛ. Azɔ̌kplɔ́nví wɛ nú we a, mɛ kpá wɛ a ɖe, éo asúxwé a ɖe, azɔ̌mɛ wɛ a ɖe, bɔ gǎn towe nɔ sú we salaire ǎ, bɔ é nyí wǔvɛ́ bɔ a ɖo traverser wɛ, alo nǔ ɖěbǔ traverser gbe wɛ ɔ́, bǐ zě ɖó tamɛ kpɔ́n ɖɔ jí Mawu ɔ́ wɛ jló bɔ é dó mɔ̌ n'i wɛ, bó dó hlɔ̌nhlɔ́n, ma décourager ó. Parce que a décourager ɔ́, résultat ná nukɔn towe có pourtant a sixú yi kɔn ǎ. Nǔ e ba kɛntɔ́ lɛ́ɛ ka ɖe ɔ́ nɛ́. Égbé din ɔ́, a mɔ mɛ lɛ́ɛ bɔ a ɖo nǔɖé bló wɛ, a nǎ ɖɔ é vɛ́ wǔ dín, jǒ dó, bó húzú kpankɔn ɖěvo. Ma ɖótó yědɛɛ lɛ́ɛ ó. Parce que a ya ɖótó yědɛɛ lɛ́ɛ, a xweyǐgbe fí tí ǎ. Nǔ ɖokpó e hwɛ ná zé ɖó tamɛ wɛ nɛ́ jí fí e a gosín ɔ́ lín, bɔ fí ɖě a xweyǐgbe ɔ́ lín, a ka wá carrefour tí jí ǎ. Hǔn, zě ɖó tamɛ lɛ́ɛ jló. Mɛ e ɖo mì ko wɛ égbé, mɛ e ko nǔvɔ́nɔ towe, mɛ e ko avomaɖó towe, ayǐ e ná hɔ́n sɔ ɔ́, hwɛ ná ko yě ǎ, mais a nǎ flín nǔ yě. Hǔn a zě nɔ ɖó tamɛ jɛ́n wɛ, a ɖi gban wɛ. Énɛ́ gló bǐ hǔn, nɔ ɖɔ nyi kpɔ́n ɖ'é jí, è nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ yi pharmacie bó nɔ nu Dɛdoline. È nɔ xɔ atínkɛn Dɛdoline, è nǎ dɛ bó yi ɖó mɔ̌ wɛ. Un point trait. Que Dieu vous bénisse. Tout à l'heure. Merci. Eh bien, vous l'avez compris, on était avec Domingo Honoré, alias Afuntuntun. Avec lui, il était question du décryptage de son œuvre artistique. À très bientôt sur notre chaîne YouTube.